Вай дагахь латтош хила деза Ӏилма дукха деза хӀума хилар. Уггаре чӀогӀа адам ойуш долу хӀума Ӏилма ду. Цундела милла велахь а, цо Ӏилма нийса некъахь лелош хилахь, цу Ӏилмано и нийса дӀа а вуьгу, лаккхарчу метте а воккху. Амма цо и Ӏилма харц некъахь леладахь, цо иза юьхьӀаьржа а хӀоттаво, цӀерга а вуьгу. Масал даладо вай. ФирӀавнийн бозбанчаш нахалахь уггаре чӀогӀа и бозбанчалла девзаш бара. Ткъа Муса-пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна а, вай пайхамарна а, шен Ӏаса охьакхоьссича, цунах бакъ йолу текхарг хиллера. Цунна дуьхьал болу бозбанчаш охьакхиссина йолу гӀажмиш, тӀергаш Мусас кхоьссинчо дӀайиъча, уьш кхин дийца хӀумма а доцуш кхетта бара, Мусас лелош дерг бозбанчалла доций. Шайн бозбанчалла дукха дика девзаш хиларе терра. ТӀаккха церан дегнаш чохь ийман гучуделира къеггина. Цул тӀаьхьа я кхоьруш бацара уьш, я саготта а бацара уьш, АллахӀ реза хилар доцучунна. Цул тӀаьхьа ФирӀавнас кхерам тесира царна: ша Ӏанне Ӏийр ма вац, шу куьйгаш, когаш схьа ца хедош. Цул тӀаьхьа дечиг бӀогӀамаш тӀе шу дӀатухур ду ша, элира цо цаьрга. ТӀаккха бозбанчаша жоп делира: цхьа а галдаьлла хӀума дац, цхьа а чот яц шайна, аьлла. АллахӀа ТӀохӀа сурат чохь хьахийна царех лаьцна. Цара аьллера ФирӀавне: оха хьо харжане а хоржур вац, тхайна яьхкина йолу бӀаьрла билгалонаш йитина. Иштта тхаьш кхоьллинарг витина. Ахь хьайн кхел е, ахь еш йолу кхел-м дуьненан дахарехь бен яц, элира цара цуьнга. Цунах кхерар дӀадаьллера церан, аттачу даьллера царна иза. Ӏилма боккха болх бу. Ӏилмано динехь доцуш долу керла хӀумаш леладарх ларво хьо АллахӀан къинхетамца. Хьо нахала лакхара гарх ларво, нахах ца вашарх ларво. Цхьаболу хьалха хилла Ӏелам наха аьлла: Ӏилма Ӏамийра оха, даггара АллахӀан дуьхьа доцуш, ткъа Ӏилма юхакхийтира АллахӀан дуьхьа бен хир дац ша аьлла. Шел хаза а долуш, кхачаме а долуш, пайда бохьуш долуш, цхьа а хӀумма а хир дац, даг чохь Ӏилманца эделла долу АллахӀах кхерар санна. Дуьненахь кхоччуш болу барам бу иза. Дуьненахь кхоччуш хиларе гӀерташ верг АллахӀах кхоьрийла, Ӏилма Ӏамадойла цо.